Ya'ahowu talu. Ya'ahowu, ya'ahowu. Hadia khöda? Ya'e zura moroi khöra amagu, ama Wondrekha. Hadia bakha nösi zurania te ba? Lö u'ila hadia nösinia talu. Lö u'ila mobaso. Börö ndra'odo göi lö u'ila mobaso. Hegölö-gölö manö ya'ita ine wa'abodo andre. Lö u'ila mobaso, wa itö ya'ate, Mama. Ba lau ba, na si manö. Hau sofu khö Otavio mute börö ha ya'ia göi, yane, zi tama'ese aba banua da'e. Lau. Eo ta. Sa, no ya'ugö mo ba da'ö nogu. Sa ya mate. Oh iya, talu hadia göda talu. Baso khögu zura moroi khöra ama Osama, Wondrekha nogu. Lö u'ila hadia geluahania niŵa'önia. Baso khögu lagu ya. Oh, ya, ya. Tou baso zurania tou limane. U'owai ndra'ugö talifusögu Ama Gasumba si so ba nahia. Imane ba talue, ufatunö khöu ndra'ugö talifusögu me zi hulö mo'owi Meneli, wa no mo'ono khöma mbawi. Ba lö la'ila geluaha, hadia ono ma boyo. Da'ö wönösi zurania talu. Angandrö lasalahi nono mbawi andrö khöra, börö me lö la'ila na ono ba na boyo. Talafo ya lama Wondrekha. Lau talu. Imai khöda ba zurania te. Oh, talu ama. Ala zaman sekolah. Ala zaman sekolah aku ya. Imai khöda. Iya, Ama Wondrekha.